Mary, Owen, na inn nuam a chi. Aman zong, a ta ahi. A tate, a gari a guang a, a van, a puan neu khat a guang a. Gari a zit a tai a, ei Lamka khopi bang hileng hiai hian kot tang khel ding vel a tung in, tui la ding vel bang a tung in. Hiroshima chu a kibom puah a, a vui khu zung zung mai, etna ding um lou ta. Vui khu kitung hi na. Humi aman a gal a hichia a nu et chiang hi na. Hiroshima khopi chu hichia kibom ahi ta maw chi aman hi a. A Pasian min a phat. Tunin hiai Sigal hong pai hileh, inn neinu ahi ta zong, Kim ahi ta zong in. Tuni a i deih pen chu, lungkhamna i tuah zongin, gentheihna i tuah zongin, tangkhatna i tuah zongin, gawtna i tuah zongin, hahsatna i tuah zongin, Pasian a ginumna, chitatna nei a, ama a lampi, i lampi i piakkhiat a, tua chia Pasian i kipuisak ngeingei leh, tua i tanchin gen bang un, missionary nasem a pung a hagau mangthang tampi Mary in a mat bang a, i pasal a luang a bei vangin, i zite a si vangin, i tate ang sihpih vangin, innsung a ne leh ta hawl penpente zong ang sisan vangin, tua mi sihna tungah siatna sangin hoihna tamzaw hong piang thei hi chih Pasian apan a i mu a lampi, i lampi ama tungah i pia hi. Tua mi ziak in, tunin, ama sihna ding ngeingei, Hiroshima khopi taisan in Mary chia, kam tunglam Pasian deihsakna kam hamza a, ama in pa thu mang a a taisan a, a tate toh a dam mah bang un. Tunin, himi, i ginna un, i Pasian thu ging un, khovel siatna apat a hong taisan khiatte hi un. Hing hun doh thei, hing i hamuanna ngam, i belta ching, i Pasian uh thuhoih a ging det lou hi chih i deih uhi. Om i ziak in, tunin, sihna tua ding en tang hi ua. Sihna i dam phot uleh, a si ding hi ua. Si ding a dam chiat i hi ua hi. Zing chiangin nang tungah, kei tungah a hong tung ding. Humi ni chiangin zong Pasian a zahdan siam va in, i lampi tengteng ama kungah pe khe va in, ama a bawl dingin ngaihtuah leh Pasian ang bawlsakna ding hi chih Pasian thu i kihilna uh, tomno khat a i kihilna uhi. Pasian thu i tan chu hong gualzawlsak ta hen. Thumna nei va ui. Halleluiah. Itna, zangaih, vangliatna toh kidim ka bel uh ka biak uh Pasian. Phatna late sa in, hamuan late, hamuan thute gen in ka hong khawlkhawm uh. Himi chiang ahi a ka kihamuan theihna uh. Himahleh zong tunglam hamuanna tel louin bangmah hamuanna bukim a om si a. Tunin inn neinu hamuang tan chia ka pia ua. Inn neinu an ne mu tan, inn neinu na tate toh dam tan ka chi uh. Bangmah a damna ding bangmah a om si. Pasian damna Mangpa nang na hi a, hamuantu Pasian nang na hi a, genthei biangvaite panpihtu, meithai tagate panpihtu Pasian, amau a dinga kipia a, a pa dinga kichiampa Pasian nangin tunin, himi sihna tungah nang hamuantu in hong pang inla. Tuni a hiai hong paite zosia in zong, ni khat ni chiang a nangma thuchiam ka tung ua hong tung chiang a, ka pom lou theilou hun hong tung ding a, tua mi chiang a hamuanna neilou a, a lehlam a mihingte siatna, kihamuan khial a hoihlouhna a lehlam a hong tung chiang leh Setan pa nasepna a tung ding hi. Mihingte na siam a, na deih bang, nangmah be ding, nangmah toh kipawl ding, na na sem ding a na siam, na deihna bang a tung sih kha ding hi. Pasian himi gentheihna, hahsatna kal leh mauna hun laitak in nangmah hong kisung inla. Setan nasep theihna nangin hong zou inla. Hamuan loute nang hamuang a, ne ding ta ding kisap hun a, a pa dinmun a awng hun a, nang a pa uh dinmun a na hong ding a, ne ding ta ding hawlna a, hinna damna ta leh nau kepna, insuan innten louten a, khotang kizatna a, hattuam sung a, a panmun awngte zosia Pasian nangin hong huhbing inla, na hamuanna toh himi innsung hin a hattuamte nangman hong ompih tawntung ta chin na panpihna ka ngen uhi. na lampi Pasian a piakkhiat ding chi'n Laisiangthou apan simkhiat a om a. Tuni'n ka lampite uh nangma kung a kang piakkhiat theihna ding un, hun mi piakkhiat theihna, Jesu Khrist sisan vang a ka siamtanna uh a thah tah in ka lungtang chiat ua, ka tan chiat ua nei thei a hing dingin mal hon sawm inla. Tua chia leitung gentheihna hahsatna paikhel a, van Salem khopi na siam ta, na lenggam kituak ta nangma vaihawmna gam ka hong tung masang se ua, na thukhun a ging det dingin nangin tuni ka thugente hong gualzawl sak ta in chi'n leh, himi hun sung a tawptan buaina omlou a, inn neite hi in hiang paite zosia tung a hamuanna Mangpa nangmah hong kitawisang tan chi'n, ka Mangpa uh Jesu Khrist min na panpihna ngen ka thum uhi. Amen. Conductor pa hun ka pe kia hi. Khamuan thu kipahhuai tak mai, Pastor Liankholal apan in na ngai khia, Pathian thupina i pia hi. Hanmual lam hi bangmah thu zak a om nailou ziakin a, i program hun khakna in a sam lai a, tua thu i zak thak mateng i lenkhawmna in a hun i sunzom tou ding a. Bang hiam hi thei lou, thugen di hiam a om a leh, hon theisak thak leu chin chi'n a ka hon ngen di. Lapu lamte'n a la na hon tel di ua, i tutna bang leng a sawt dek sim ta, i chi a kham a leh dinsa in a la khat i sa dia, tua zoh chiang in a tutsa in i sa zom zel di. Vek un a i ding di uh. Kanan ka inn ding leitung ka khualzinna. Aigupta haksa lua ka Lal Jesu hon si in. hihna tungtawn in ka kineihsak mahmah ua, District Council Association te min in la leng un chibai ka buk e. Tuni hi a boruak a kuan vek lou ziakin lawi leh paite haw tu thusam gual in a kimukhawm thei pua. Zingkal a dak 9 vel in i unaupa Upa Thongzak in gal ding a ka hong kisak lai takin lawite'n phone hong bawl uh. Hiai tak a Gou Lian Thang tu zingkal lam in a la bei tai ti hong hilh uh ahihleh lawi leh paite haw tulai a mobile phone nei chu kituh mahmah. Biakin a choi ding i ut hetlou, i choi ut mahmah uh kha. Tuni'n a phatchuamna ka he khop mai a. A lehlam a kipak um ka sa. Tuni a District Council Association a hin, office khat a na semkhawm a kihi ziakin mun chuamchuam leh nam chuamchuam va ti mai hi ti. A semkhawm in a la ki um a, hiaite chu Employees Association tiin a la kimin ua. Hun bang chan kum bangzah hem a la chi ta in. Kei leh hiai tak association a president ka pan man lawi leh paite hon sawtpi hiai gual tobang program hi a la nei zel uhi. Hiti gual a innsung a vangsiatna, sempite lak a a tuak kha om ahi chun, zangna dopna leh i hehpihna suklat theihna hi kawmin, ama lung, a thite haw lung hi nampuan a tumna leh pakchapiakna leh paisa a sum in cheng 10,000 in kigal zel ding ti kha association te'n dan a la kinei a. Zia dungzui chun tuni'n leh, mun nih zen a Bungmual bang mithi i nei a. A lehlam kai in i khua leh lian tawk a, mi leh kidai tawk leh hi'n tuni'n zia gual tobang meeting chairman conductor in a hong chet a, ei piak hun a hong theilou mahleh lawi leh paite tuni'n leh office nasemte bangzah hem tak buaina chuamchuam ziakin ka hong kim thei khel pua. A ziakin la tuni'n bangzah hemte hong khawm theite ka um uh. A lehlam kai chu taksa lam thu tak a i ngaihtuah leh innsung a naupang leh piting hileh pa pen hem khat nu pen i chate i itlouhna tina thu i khol lou in, i pa pen bangin hong nusia, i hong thisan ti chu i ngaihtuah leh lungkham um tak chu ei. Tuma, tu thabul lam a khan kei uh veng, Phailian compound veng a khun kei uh kochuamte, saptuamte khat a thi. Kum 24 chauh ahi, pa khat ahi, cha nei. A lehlam a chun i ngaihtuah leh lungsiat um mahmah ing a, a pa a innkuante a ding leh a cha neisun ahi. Tuni'n i unaupa uh Gou Lian Thang leh ka va get ahihleh, a kum kha ka va get ahihleh a tam het pua. Kum 41 tak thi ti chu a hat lai tak, pa muan um tak, taksa leh thagau a leh suan um ahi lai tak ahi. Tuni'n la en eima program ahi lou ziakin i gual tobang in thihnate Pathian program ahi ziakin hiti gual in um ta hileh tuni hin a lehlam kai in khua siat bang keu a din lemchang zaw sawp in hun vai gei thim zing leh leh tuni'n staff te haw association pumpi sikin thilpiakna chun a paisa a dangka cheng 10,000 in i unaunu a lawinu Niang Kim maw? Niang Ngai Kim. Niang Ngai Kim in hong lakpiak in tin, zaw tak ahihleh staff te haw a hong thei chiangin a lung a puan khuna ka hehpihna ziak uleh ka hih theih tawp a tawpna dingin a lung chung a puan khu ing ka tin, zaw tak leh pakpiakna nei ing ka tin, zia chu keu program a kichaina hi mai in tin, tuin a lawinu'n a paisa 10,000 ka lat thei ding hong lakpiak in tin, zaw leh staff te haw, ka staff Peter leh hong ngal in tin uh, puan khuna leh pakpiakna hong nei ka tin, ka zawna hi ngal ding in. A lawinu, zia takin hong lakpiak, kipak um in. Hai leh, staff te haw, zia lam in hong na chim, kipak um in. Council an thoi lamten, hon takin hon zou thei ua kipahhuai a. Tuna Hanmuan lam, Hanmuan Tiangmau, lapi lamten, la hon tel hen la, hon Pathian Toupa pak ua. Pathian a. Uten Pa Pathian Toupa pak ua. Pathian khuanuam i tung thang van a. Mi tampi kha cross tung ah i hong tutkhawm hi. Nunnuam in Toupa pak in om gige ta ni. Pathian khuanuam i tung thang van a. Huai a ni tum ngeilou, khuamial leng om ngeilou. Li ahi ua, pasal khat leh numei thum. A upa pen hi Lianthianlal. Amah leng hong pai leh hoih di. Hiai hong kibual di ua. Lianthianlal kha hiai pasal a upa pen ahi. A nuai a kha Miss Ngaihauvung. Maw. Ngaihauvung ahi a. A ban a Niangbiakhoih, hiai a hong pai lel a puannak ngou sil sisan ngou. Huai ban a a neu pen Ruth Thangmuannem, hiai kha a neu pen ahi. Amau teng ahi ua, a li leh a zi it tak Niangzakim paisan in a, tuni'n thupina gam a pau Zolianthang in kan na mual liamsan a paisan ahi. Tuni'n amaute a thawm hau louhna di un a, i thumna chiat ah phawk tawntung leng, chih in a ka hon ngetna hi leh. Aw leh, kipahhuai e. Hon paisak nawn aw leh. Simlei a mikhual ka hi, chih la. Naupa Golianthang, tapa upa pen Lianthianlal Lawkte, a school kaipi, a classmate te, class 9, Saint Peter School a te kha, a lawmpa uh chianvatna dan thil hi a nei uh ziakin a, amau hun i pe di. Hichibang hun in a, kou a dia hun conductor in pia a, zong kou ten, ka lawmpa uh ngaihtuahna leh lianpi tak ka nei ua. Himahleh ka hih ding khom ka mu. A lianpi na hoih sek himahleh, piak ut thil khat ka nei ua. Lalal leh Yuyun, a nu in hong na sansak leh chih, amah. Amen. Simlei hinna ka fit chiangin, van khopi ah leng ta ni. Van khopi ah ka leng chiang. Simlei ah zaw khual ding ka hi. Siamna tuipi kihawl lai a. Program i zo kim thei a, YPA lam. tangval lamte leng hong man theihna mansa in kong lam a om ua, kipak a, tuna program i zoh toh kiton in a, luang khakchiatna hon neisak dingin a Reverend H. Chintian, Coordinator Ministry, aman hun hon la dia, luang khakchiatna hon nei dia. Chiang in a, luang dia, tunga lemlakna om dia. Huai ahi, Pu H L Khai in a lemlak didan hon puang ding in a na ngai kei le uchin. Tuna i vek in i ding ding a, Pathian kiang luang khakchiatna i nei di uh. Luang khakchiatna i gen ma deuh in a, Presbyterian saptuam ahi upa tua bang a sin tuak a om chiang in a, pension emeritus mu ma, sin a tuak om chiang in hi galna kibawl zel a, tua pen hi khawmpi, Presbytery khawmpi chiang a nei di ahi ding chih kon puang ahi. Tuin unaupa Khrist a Toupa gam seppih, unaupa Deacon Golianthang, it in ngai in a, saptuamte'n khilah in, a innkuante'n khilah in, a mihinpite'n ngai mahlehang, hiai khovel Pathian in a, a nutsiat hun ding a naseh hong tangtung ta ahihmanin, tuin amah luang lei a siam, lei a kik ding, han mun a vui dingin, hiai a inn apanin saptuam leh mipite tengteng sik leh tangin, Pa, Tapa leh Kha Siangthou minin a luang khakchiatna ka bawl ahi. Thumna i nei di. Toupa Pathian, ka program uh na hon ompih a, tuin a zohna hiai inn mun a ding a luang khakchiatna zohna hun tan hon tunsak tak ziakin, na kiang ah kipahthu ka hon tun hi. Pa Pathian, ka hun zatna khempeuhte uah, na thutak ka gennate uh, nangmah phatna late, nangmah ngaihna. Pathian vaihawmna, ei mihingte a ding a sihna, ei leitung zohna na bawlsakna nung ah, vualzou Jesu Khrist min in a thak thak in tuni mi siangthou paikhawmte, i it mahmah i seppih sanggampa Golianthang min in chibai ka hon buk ahi. Laisiangthou i sim ding. Mitphiat kal lou in hih lamdang in i om vek ta ding. Pengkul ging ding ahi ngal a. Huchiin misite tuh muat theilou a kaihthoh in om ding ua, eite leng hih lamdang in i om ta ding hi. Hiai muat thei in muat theihlouhna a silh ding a, hiai si thei in leng sih theihlouhna a silh sam ding hi. Huchia hiai muat thei in muat theihlouhna a silh a, hiai si thei in sih theihlouhna a silh hun chiangin, huai hun chiang ngeiin zohna in sihna a valh zou ta, chih gelh a hong tangtunna dingin Toupa'n a thu siangthou sim tanchan vualzawl sak hen. Sawltak Paul in taksa muat thei kivui liam mai ding ana gen pen tuni'n a, i Laisiangthou tungtawn a i mu a, i unaupa Golianthang, Pathian in a gam na sem dia saptuamte kem din thau ana nilh in, hun sawt tak mai Toupa dia sep nungin, tuin a hinna laksak in om ta a, a na a sep Toupa, a muan Toupa kiang khawl tawldam dingin, tuni'n a it a ngaih a tanau, a zi a tate nusia in a leitung hinkhua hon a zat beisan ta hi. Huaiziakin i Laisiangthou i muh mah bangin, misi leh mihingte omkhawm theilou i hih tak manin, hiai i sanggampa, i pa uh, Upa Golianthang, hiai leitung a a nutsiat a zi a tate, a saptuamte tengteng sik leh tangin, tuin amah Upa Golianthang, a na a sep a muan Toupa kiang tawldam a, a nutsiat a taksa in a, a muan Toupa hong pai mattan a ngakna ding mun, lei mun ah, lei a siam leh kik ding chih Toupa Laisiangthou i muh tak bangin, tuin a Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka vui ahi. Leh, in, eite hon it i biakpa Pathian leh, khelhna akipan hon tankhia Jesu Khrist i Pa taklam a tu tak kia kiang a, tuni a sihnate na bawl a, vualzohnate na bawl ziakin, thupinate, pahtawinate, minletnate tengteng khuksak in om hen la. Huchia tuni a amah hong pai nawnna ding ngak a, hiai mun a om dah leh lusunte tengteng kiang a, a Kha Siangthou kithuahpihna, thopna leh makaihna tu leh tangtawnin, na vek ua tungah hihphun in om zelzel ta hen.